Horlama kesinlikle uyku apnesi demek midir yoksa başka nedenleri de var mıdır? Horlama tek başına uyku apnesi demek değil aslında. Çünkü basit horlama dediğimiz bir şey var. Basit horlamada uyku apnesiyle birlikte olmayabilir. Solunum yollarının nefes verirken titreşmesine bağlı olarak ortaya çıkar. Ancak uyku apnesiyle birlikte mutlaka ciddi bir horlama vardır. Çünkü uyku apnesinde horlamayla birlikte nefesin durması, arkasından derin bir iç çekişle yeniden nefes almaya çalışma vardır.